святый и безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Аминь. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестит хвала на Тебе. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, в яростта си не ме изобличавай, и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се забиха в мене, и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв, няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха. Смърдят и гноясват моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбих и съвсем се наведох, цял ден ходя натъжен, защото чреслата ми са цели възпалени и няма здраво място в плътта ми. Изнемощях и извънмерно съм съкрушен, викам от мъките на сърцето си. Господи, пред Тебе са всичките им желания, и моята въздишка не е скрита от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ме напуснаха, и светлината на очите ми не е няма у мене. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми, ближните ми стояха надалече. Които търсят душата ми, турят мрежи, и които ми желаят зло, говорят за моето загиване. И всеки ден козни кроят. Аз пък като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си, и станах като човек, който не чува и няма в устата си отговор. Защото на Тебе, Господи, се уповавам, Ти ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох: да не възтържествуват над мене моите врагове. Когато се колебае ногата ми, те се големеят над мене. Близко съм да падна, и скръбта ми е винаги пред мене. Беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си, а моите врагове живеят и крепнат, и ония, които ме ненавиждат без вина, се умножават, и които ми връщат зло за добро, враждуват против мене, задето следвам доброто. Не ме оставяй, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене, побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрост и насища с блага твоето желание. Подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове тъй и Господ милува ония, които Му се боят, защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят тъй цъфти той. Понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които Му се боят, и правдата Му е върху синовете на синовете, които пазят завета Му и помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата, и царството Му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички Негови воинства, Негови служители, всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Аминь. Бог Господь и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Правило веры, образ кротости, воздержания Учителя явитя стаду Твоему, яже вещей истина, сего ради стяжалеси смирением высокая, нищетою богатая, отче священноначальниче Андрее, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В Тебе, Мати, известно спасеся, еже по образу приимши бо крест, последовала еси Христу, идеющи учила еси презирати, убо плоть преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней. Темже и со ангели срадуется преподобная Марто, Дух Твой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Недвижимое утверждение веры и честный дар душ наших, Богородицу песньми величаем верни. Радуйся, камень жизни во чреве Твоем вместившая, радуйся, концей надеждо, скорбящих заступление, радуйся, Невесто неневестная. Аминь. Пришельствующи на земли, душе моя, покайся, перст бо во гробе не поет, ни от прегрешений избавляет. Возопи Христу Богу, сердце венче согреших Ти, прежде даже не осудиши мене. Пощади мя, Боже, и помилуй мя. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене. Доколе, душе моя, пребываеши в согрешениих, доколе приемлеши покаяния отложение? Приими вомесот грядущий, возопи Христу Богу, сердце вече согреши, безгрешне Господи, помилуй мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прибежище и сила наша, Богородице, крепкая помощнице мира, молитвами Твоими покрый раби Твоя от всякия нужды едина благословенная. Помилуй мя, Боже, по голямата си милост и по многата си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме омий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничка съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в твоята присъда и чист в твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, омий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се радват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение, с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношения и всесъжения, тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Возтрубив ясно божественная сладкопения, явился еси светильник мира светлейший, светом сияя Троици. Андреи Критский, отче наш преподобне, темже вси вопием ти, не престай моляся о всех нас. Восхвалити Твое, Отче, житие окаянных, ушто веди ныне исправлений Твоих ради, и что оттуду, якоже дарования похвали прияти Твоих украшений, и честному верху Твоему, Андреи, исплести, еже ангели почитают, зови, моля, не престай о всех нас. В четвъртият ден на месец юли празнуваме светлата памет на свети Андрей, архиепископ Критски. В този ден празнуваме и паметта на светата праведна Марта. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. На горе святей прославшася и в купине огне Приснодеви Моисееви тайно явшаго, Господа пойте и превозносите во все веки. Речет душа моя Господу, и возрадовается дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение рабы Своея, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильне и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мыслию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сильныя со престола и вознесе смиренныя, алчущыя исполни благ и богатящияся отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Воспряти Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Величаем Тя, Матерь Божию, и славим Тя, Богородице Дево, яко Спаса рождшую душ наших. Аминь. Предтечу Иоанна и Крестителя Спасова, во пророцех пророка и пустыни воспитание Елисаветино рождение восхвалим вси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ангельскаго жития желаяй, преподобне Андрее Критский, темже покорил еси страсти плотския мужески, равно ангелем быв богоносен, Отче, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тя, предстательницу имам и вси грешни, о Пресвятая Дево, Ти благопременно сотвори Твоего Сына матерными Твоими молитвами. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдавамен, Отец, Сын и Святый Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината. Слава въ висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се. Славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный и Боже Отче, Вседержителю, Господи, Сыне Единородный Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнец Божий, Сыне на Отца, Който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, Който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, Който седиш одясно на Отца, помилуй ни. Защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во веки и во век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и исцели душата ми, защото съгреших пред Тебе. Господи, към Тебе прибягнах. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото у Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение. Теб слава подобава на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Тебе, Господи, Господи. Амин. Разсеянный мой ум собери, Господи, и оледеневше сердце мое очисти. Яко Петру дая ми покаяние, яко митарю воздыхание, и якоже блуднице слези, да верным гласом взываю Ти, Боже, спаси мя. Яко един милосерд и человеколюбец. И призри на раби Твоя и на дела Твоя, и настави си ни. Множицею пения содевая, обретохся грехи совершая, языком умопения вещая, душею же невместная мышлю. Но убо исправи, Христе Боже, покаянием и помилуй мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Царе и мучителе, страх отринувша, Христови воини, и благодерзновенно и мужески того исповедаша, всячески Господа Бога и Царя нашего, и молятся о душах наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Безсеменно зачала еси от Духа Святаго, и славословяще воспеваем Тя: Радуйся, Пресвятая Дево. Благо да славим Господи, да воспеваме Твоето имя, Всевышний. Сутрин да возвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Правило веры и образ кротости, воздержания Учителя явити страну Твоему, яже веще истина, сего ради стяжал еси смирением высокая, нищетою богатая, Отче священноначальниче Андрее Критский, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тебе, Мати, известно спасеся, еже по образу приемши бо крест, последовала еси Христу, идеюще учила еси презирати убо плоть, преходит бо, приношати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется. Преподобная Марто Духту, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дево пречистая, спаси ны молитвами Твоими, движущи утробу матерную Сыну Твоему и Богу нашему. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен си, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен си, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых небеси поющии Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородне Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един Си Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженны блаженны, нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу Спаси, Сыне Божий. Во святых небеси поющии Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Правило веры, образ кротости, воздержания от жителя явитя стаду Твоему, яже вещей истина. Сего ради стяжал еси смирение высокое, нищетою богатая. Отче священноначальниче Андрее Критский, моли Христа Бога спастися душам нашим. В Тебе, Мати, известно спасеся, еже по образу приимши бо крест, последовала еси Христу, идеющи учила еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуются, преподобная Марто, Дух Твой. Одеянием Твоим чудесным победишася вражия силы до конца недели преславная, идоложрениям о тьму далечайше, креста же страху светлостию изгнала еси, Дево чистая, Христу Богу молися, даровати нам велию милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, Яко реке благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси, и люди твоя снабдил еси, и рака мощей твоих благоухания церкви всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Предстательство христиан непостидное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари яко благая на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и почтися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Господи, помилуй. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И духови твоему. Прокимен, глас седми. Праведникът ще се развесели в Господа и ще се уповава Нему. Чуй, Боже, гласа ми, кога Ти се моля. Из посланието на светия апостол Павла до римляни чтение. Братя, Христос и умря, и воскресна, и оживя, за да господарува и над мъртви, и над живи. А ти защо съдиш брата си? Или пък ти защо презираш брата си? Всички ще застанем пред съдилището Христово, защото писано е: „Жив съм аз, казва Господ, пред мене ще преклони всяко коляно и всеки език ще изповяда Бога“. И тъй всеки от нас ще отговаря Богу за себе си. Прочее, нека не съдим вече един другиго, а по-добре съдете за това, да не поставяте на брата си препънка или съблазън. Зная и съм уверен чрез Господа Исуса, че няма нищо само по себе си нечисто, само за оногова, който счита нещо за нечисто, за него то е нечисто. Ако пак за ястие се огорчава брат ти, ти вече не по любов постъпваш. Не погубвай със своето ястие оногова, за когото Христос умря. Да се не хули прочее вашето добро. Защото Царството Божие не е ястие и питие, а правда и мир и радост в Святаго Духа. Който служи на Христа с тия добродетели, угоден е Богу и изпитан между човеците. Аллилуйя. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Аминь. Святою песнь припеваем. Всякое ныне житейское отложим попечение. Аминь. Яко да Царя всех подиме ангельскими невидимо дари носима, чин ми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Сыне Божий Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от Светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небеса. Милость мира жертву хваления. И со духом твоим. Имаме ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, изгон небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне. Осанна в вышних. Аминь. Аминь. Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи. И молим Ти ся, Боже наш. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова, рождшую сущую Богородицу, Тя величаем. И с Духом Твоим. И с Духом Твоим. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Един Господ и Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. В память будет праведник. Аллилуйя. Чистая Дево Владычице, неблажная Богородице, радуйся, Невесто небесная, Дево Мати Водительнице, всеоросенно эруло, радуйся, Невесто небесная, вишняя невест луче светлейшая, радуйся, Невесто небесная, радость девических ликов, ангелов высшая, радуйся, Невесто небесная, светлейшая небес света чистейшая, радуйся, Невесто небесная, небесных воинств всех чистейшая, радуйся, Невесто небесная, Марие Приснодево, мира всего Госпоже, радуйся, Невесто небесная, неблажная Невесто всечистая, Владычице Пресвятая, радуйся, Невесто небесная, Марие Невесто Водительнице, радости наша виновная, радуйся, Невесто небесная, Ионице Небла Царице, Мати Пресвятая, радуйся, Невесто небесная, честнейшая Херувим преславнейшая, радуйся, Невесто небесная, бесплотных Серафим престолов высшая, радуйся, Невесто небесная, радуйся, пение Херувим Радуйся, хвала ангелов. Радуйся, невесто неневестная. Радуйся, песн серафим, радость архангелов. Радуйся, невесто неневестная. Радуйся, мире и сладость, пристанище спасения. Радуйся, невесто неневестная, чертоже слова священны, цвете необядания. Радуйся, невесто неневестная, радуйся, раю сладости живота вечняго. Радуйся, невесто неневестная и сопричастник яви мя живота вечняго. Радуйся, невесто неневестная. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Чашу спасения прииму. Имя Господне призову. Аллилуйя. Видехом свет истинный, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, рабо нас спасла. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века.